Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Masih bersama Mr. Chris from England. Hello. Testimony for my channel official Mustika Cijago, Jari Petir Depok. Okay. About your body. I had lower back pain, herniated disc, and it's been causing leg problems for 6 weeks. I've just had one treatment and I'm smiling. I've got so much more movement in my back. My legs feel strong again, and I'll be coming back next week, definitely. Salam sehat. Salam Jari sehat. Petir Depok. Subscribe, Mr. Chris. Subscribe, share, and like. Thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pedas. Colek. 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 Urusin lagi, Bu Haji. Urusin. Ayo tekuk, ayo tekuk terus ya, lurusin lagi, lurusin, jangan miring, Jangan miring, Mas, jangan miring. ayo lurusin lagi, lurusin baji, jangan dibantu. Nah, nekuknya, oke, sangat lembut, sangat lembut. Allahu Akbar. Allah. Lurusin lagi, Bude. Ayo. Red. Colek. Colek. Red. Colek. Puk lagi, ayo, tarik. Oke. Lurusin lagi. Haji. Ayo semangat. Semangat sembuh. Mau sehat kan? Iya. Mau pulang kampung. Kamu yang mana, Pak? Jogja saya. Sleman apa? Gunung Kidul. Dulu di Sleman, tapi ya, kalau sayanya di Jalan Magelang. Oh, Jalan Magelang ya. Berarti ke arah Magelang sana ya? Bisa Ya di sini di kotanya. kotanya. Dekat tadi Sucipto kali itu ya kotanya. Jauhan sini di dekat Pingit. Ingit. Kericak situ. Kericak. Apa namanya? Gedung bioskop Borobudur Plaza. Oke. Lurusin lagi, Bu Haji. Lurusin lagi, ayo. Ayo. Entar. Ayo, lurusin lagi biar cepat sembuh. Ayo, biar semangat. Lurusin. Jadi Ibu ini, Bu Haji ini 6 tahun udah stroke. Tensinya masih tinggi ya? Iya. Tadi berapa tadi? Lupa. 187 per 110. Kita doakan yang nonton semua dari manapun, semoga Bu Haji sehat kembali, zohir batinnya, amin ya robbal alamin. Cici Maning. Enggak. Udah. Enggak. Terus Udah. Ayo semangat, Bude. Ayo, lurusin lagi. Semangat, sembuh. Bismillah. Kalau mau ditarik, tarik aja nggak apa-apa. Lurusin lagi. Allahu Akbar. Ya, lurusin lagi. Belum. Dikit lagi, nggak apa-apa, dikit lagi. Semangat. Nggak apa-apa, tarik aja, Bude, tarik. Belum. Lurusin. Semangat sembuh. Bismillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tarik lagi. Enggak. Ayo, lagi. Enggak. terus Mas. Colek.
Terusin Bu Haji. Ya, jangan lupa di subscribe, like, dan share. Semoga bermanfaat. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia orang yang paling baik manfaatnya untuk orang lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.